Every year, Amibos has the most amazing stalls at the Bos Mall. As you guys can see, everyone is getting ready and setting up. And there are a few new interesting stalls that's a must-see. Let's go check them out. 17 het ek te min geweet, het ek te veel gesien, het ek te veel vergeet, het was die beste tyd gewees. Maar tyd is nie jou vriend nie. Op 17 het ek te veel By Amibos. Hallo julle almal. het ek te min gevryhede wat ek sou gee, om net weer een keer 17 te wees. Sien jy alles nou vir wat het is? Of sien jy soveel meer as wat daar om jou is? Voel jy nou of alles aanbeweeg? Op 17 het ons probeer om te oorleef. Op 17 het ek te min geweet, het ek te veel gesien,